Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 19 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah ke mega Menteri ti bertanggungjawab ba perkara Sabah Sarawak udah ngulu aum pengatur ungkup projek langgur ngaga dinding penagang bah RTB Bandaraya Kuching ke diatur ba Opis Kandang Tasik Menua Sarawak kemari. Ia diberi penerang bekal ngau langkar RTB Bandaraya Kuching sebedau projeknya dipejalai Pengudahnya Sapit Menteri Besai ke mega Menteri Petra ngagai Wisma Persekutuan Kuching nur mending ke penerang bekal ngau projek-projek Sarawak ari Agensi Pengatur Projek Perintah Besai di Sarawak. 46 projek sudah dikemenarkan baru sektor air di Sarawak nengah Petra tu nyerangkum 33 projek ke ditampung ngau 13 projek baru ti mungkur agih belanja 6.01 bilion ringgit. Ketahuan tu penyampau projek ke udah dikemenarkan mungkur agih belanja 298 juta ringgit tu nyerangkum projek ngagak dinding penagang bah ngau tasik bah, tanah tusur bak kanan tebing tasik, projek ngangkat ke pemanah tebing sungai ngau pansik pelan pengatur kandang sungai bersepadu. Ngetu ngerja pengawak nunu sepeneka ati. Nyak bunyi jakut tangkan ke dituju Sapit Premier Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan ngagai Mensi Mayuh di Lawas berpun ari penusa angus babas ngau tanah kerapa kesuah nyadi ba pelilih menuanya. Datuk Amar Awang Tengah madaka penusa angusnya nyadi berpun ari sekeda orang ti nunu kebun sida nur bertanam ke utai tebal lagi pengawak tu dikerja maya ari angat sereta rangkai ke benung ditapi ba kandang menua utara Sarawak jam kediatu. Ulah ti hendak bertanggungjawab nunu sepeneka ati tu deka meri empas ke anak mana ngagai pengerai mensia mayuh ngau rampak menua. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke Bazar Ramadan ba Taman Awam Lawas. Tahun tu bisi 216 ikut orang berjual ba Bazar Ramadannya. Berbangunnya Kepala Balai Bomba ngau Penyelamat Lawas, Azman Ibrahim madah ke sidak ia bisi nerima report 20 kes ke bekaul ngau penusa angus ti nyadi ba babas ngau tanah kerapa nyengkau 5 itik kes ke diripot ke ba sepemanjai Ramadan tu. Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak MTCP dekat majak nyokong pengawak ngatur What About Kuching WAK kena ngelaku ngau berkongsi kemayu macam budaya di menua tu. Menteri Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ngansak semua raban kreatif hari serata menua Sarawak ngerebut serta masuk program WAK ke diatur dalam tahun tu ngambil ke sidak boleh berkongsi ke buah rundiang kena ngangkat ke pemanah programnya. WAK ke diatur ninting tahun kena bulan 10 meransai agensi perintah ngau luar ngambil ke masuk ba program inovasi seni tu alai bersilih budaya ngau bala temuai ke datai ari dalam ngau menua luar. Ia maksud kerja tu ba pengarang berita lebab jadi ke What About Kuching WAK di Kuching. Ngenang perkara bukai Datuk Seri Abdul Karim anang semampai ngebuah rundian ti terbuka enti Sarawak dipilih ndur ngatur Sukan Commonwealth 2026 enti semua Malaysia meri pemutus dekat nyadi menua ndur ngatur pekitnya. Tu meri peluang ngagai menua-menua bagi Sarawak ngasai ke diri empu penelebak ngatur pekit lumba ngau main renggat antarabangsa ti ulih nyungkak ke agi ekonomi menua. Jam ke tu perintah penyerakup bagi berarti ke semua sukut perkara ke bekaul sebedau ngagak pemutusnya di menua ndur ngatur Sukan Commonwealth 2026. Menua ti nyadi tuan rumah ndur ngatur Sukan Commonwealth 2026 agi bedau diputus ke pengudah Victoria di Australia ke dipilih nyadi tuan rumah ungkup Sukan Commonwealth edisi ke-23 mata diri kena bulan 7 tahun Siti tu kemari berpun hari ngatur pengawaknya berguna ungkus kebesai. Program Ketuk Sahur ke diatur Service Center Dun Nangka dekat Nemuai lalu nganjung pemakai kena bersahur ngagai lebih 500 buah rumah bak kandang Dunnya. Tidik ka diatur bas pemanjai bulan Ramadan tu. Sapi Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Penglandia Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke saritu sidak ia udah ngelawak ngagai lebih 50 buah rumah bak kandang Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturang Pendiau Kampung Hilir. Saya nampak kita lebih mesra lah kalau kita bersahur dan juga merupakan suatu program yang jarang dilakukan di mana-mana tempat. Kebanyakan kita mengadakan berbuka puasa ataupun sungkir, tapi pada tahun ini kita buat kelainan sikit lah. Ia dirandau pengarang berita pengudah datang nguluk programnya ke diatur hari pukul 4 pagi tadi. Ia menggamadah program tu megah diatur kena meri penerang pasal langgur pemansang ungkup Kampung Datu Baru ngau Kemuyang serta langkar pemansang ti dekat dipejalai ke bak kandang menuanya. Ingin saya nak jelaskan di sini tidak ada perpindahan kampung. Yang penting ialah kampung ini dibangun secara tersusun, rumah yang teratur baik dan juga yang penting keselamatan generasi yang akan datang nanti. Pengudah ngelawak ngagai Kampung Hilir, bisi 9 agi bengkah kandang JKKK ke deka dilawak sida alai bejadi ke programnya. 128 ikut raban polis deka dianjung gawak ngagai serata menua Sarawak kena nagang jenayah narkotik ti nyadi di menua Sarawak. Direktor Opis Pemansik Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Kau Kok Chin madahka. Raban polis tu deka dianjung gawak ngagai 13 bengkah induk opis polis menua enda lama agi. Ia percaya atur ti nganjung raban polis tu boleh mantu mutar ke penyalah nyual ngau nyadung dadah ba tiap bengkah menua. Kita akan cari yang pengalaman untuk letak di sana untuk mengisikan pos-pos yang di daerah yang tidak ada kekuatan apa tu, pegawai ataupun anggota narkotik di sana. Nya sekedar batang perkara ke bisi dikenatai ke ia lebuh nemuai merebasa ngagai Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia. Ba penemuannya ia mega bisi madah dekat numbuh ke Siti Sekretariat Narkotik ba kandang garis antara menua Sarawak ngau Indonesia ti dekat ditumbuh ke Batu Beduk kena mutar ke kes nyual dadah meraka garis antara menua. Datuk Ko maksud ke perkara tu ngagai pengarang berita di Kuching pagi tadi. Ia mega madah ke ngagai Premier Sarawak kes nyual ngau nyadung dadah di Sarawak agi ulih dijaga. Di Sarawak, cara baru ke dikena orang ti nyadung dadah ke berat 21.7 kg ianya nyimpan dadahnya dalam tung gas kalai pengawal temujur dipuntan ke raban polis. Direktor Opis Pemansik Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Kau Kok Chin madah ke cara barunya ditemu pengudah rumah dor sidang gereja penyalahnya diperesa ngenyit kena hari Minggu tu tadi. 6 ikut orang, ianya 4 ikut lelaki ngau 2 ikut induk ke berumur antara 28 nyentuk ke 50 tahun udah ditan bak rumahnya lalu siku hari sidak ditemu positif dadah. Hasil dari pengawal meresa polis tertemu ke dadah bangsa metafetamin atau ke syabu ke berat 21.7 kg ke dilalai ke dalam tong gas ti berga RM716,000 ke alai dadah tu lalu uliah dikena 108,000 ikut orang tigian dadah. Sindiket tu berengkai dipejalai ke kena pun tahun tu tadi ke alai sidang meri upah ngagai orang ti ngambil biak bagasi tingunan dadah bak palan Padang Bilun sebedau dadahnya disimpan dalam tong gas lalu ke dekat dibaik ngagai Sri Aman. Jadi di sini kita percaya barang yang disampai ini adalah diguna untuk permintaan negeri jiran bersempadan dengan kita. Ha? Ya, bersempadan kita. Sebab kalau kita lihat dari segi demand di sebelah negara jiran kita itu adalah tinggi. Kalau di sini dia punya nilai 1 kilo 33,000 kan? 33,000 untuk syabu atau mek. Tetapi di sana boleh up to sampai 3 kali ataupun hingga kalau demand tinggi, tak ada stok, boleh pergi sampai 5 kali. Datuk Ko maksud kerja kutu ngagai pengarah berita ba Induk Upis Polis Kontijen Sarawak di Kuching. Semua suspek direman berlabuh hari 18 nyentuk ke 21 hari bulan 3 kena mantuk pengawak mansia. Kes tu ditasat baruh Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Berbangunnya bab penerang berita kesama siku lelaki peranak menua tu ke berumur 25 tahun megak udah ditan ke bab pengawal nyerbu ke dipejalai ke bab Bintulu urung pukul 11 pagi tadi. Direktor Upis Pemansik Jenayah Narkotik Bukit Aman Datuk Kok bab penerang berita madah ke hasil hari pengawal nyerbu tu sidak yang mujur tertemu ke dadah bangsa metafetamin ke berat 10 kg ditemu dalam kereta suspek. Berindik harinya polis lalu nyerbu ngagai sebuah rumah kedai lalu ngerampas 170 paket jus ke dipelabak ngunan tepung ekstasi ngau 577 gram pil ekstasi. Penyampau rega barang ke dirampas bak kedua-dua pengawal nyerbu tu ianya RM412,000 ke alai penyampau dadah ke dirampasnya boleh dikena semak 70,000 ikut orang tegian dadah. Sama dirampasnya sebuah kereta import ke berega RM150,000 ngau siti jam jenama Rolex ke berega RM37,000. Dadah ke dirampasnya dipelabak dekat dijual dalam menua tu lalu peminta reman dekat dipejalai ke Pagila. Datuk Ko ke Mensi Mayuh majak meri penerang bekal ngau penyalah nyual ngau nyadung dadah ti nyadi ngelingi sida. Lalu sebarang penerang bekal ngau jenayah tu boleh dikenatai ke nengah hotline JSJN ngena lumur 012 208 7222. Siku induk tiga wang ngintu ruang bilik udah rugi RM31,700 pengudah ditipu iklan meli barang ke udah dikena bak dalam online kena minggu siti tu kemari. Kepala Polis Pelilih Menua Miri, Asisten Komisioner Alexander Nagacabuk bas menggap penerang madah ke induk tu ke berumur 60 tahun tertarik hati ngok iklan ke dibantai ke bak Facebook lalu ia meli barang ke udah dikenanya dalam bulan siti nyen kemari. Kena 15 hari bulan 3, suspek bertelefon ngagai induk tu nur ngurus ke pengawak meli barangnya. Suspek nganjung siti link ngagai indu tu lalu minta indu tu install aplikasi nya ke alai iya madahka aplikasi nya endur bebayarka deposit ungkup barang ke dibeli iya. Tang taja pia indu tu lalu enda ulih ngerejister nama iya enggau password bank online iya lebuh deka bebayarka deposit nya. Pengudah nya iya tetemuka duit dalam akaun bank iya ditulak RM31,700. Indu tu lalu ngaga riput polis kena hari Minggu tu tadi sereta kes tu ditasat baruh Seksyen 402 Kanun Keseksaan. Enda mujur ba renggat kelayakan ba Olimpik Paris 2024 di Tai'an, China, enda muntan ke pengeransing ati atlet taekwondo menua ngambika majak besemekih. Penyanding penemu enggau kaban Komiti Serakup Taekwondo ASEAN, Datuk Seri Lau Kueng Chai madahka, tu meri peluang ngagai raban atlet Malaysia ngukur pengulih diri ba sukan taekwondo nya. Nguji nasib keterubah kali belaban enggau atlet ke lebih besai peneleba ari menua luar nya nyadi siti peneleba ke baru ngagai atlet menua kena ngangkatka agi pengelandik enggau pengulih sida jemah ila. Bejaku ba siti penerang berita di Kuching kemari, iya madahka tujuh iku agi atlet ke dianjung bepekit udah bebendar mantaika pengeransing sida taja pan enda mujur ngambi bagi ba renggat kelayakan. Pekit renggat kelayakan ke diatur sepengelama tiga hari nya udah dipasuk 325 iku atlet enggau jurulatih ari 32 bengkah menua ti berebutka peluang enggau ngambi bagi ba pekit Olimpik enggau Paralimpik. Tang taja pia semina 225 iku aja atlet ke mujur enggau masuk ba pekit Olimpik lalu 75 iku atlet agi ngambi bagi ba pekit Paralimpik. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.